Olu kac inge pa srueni ah. Kuh laltahl Imo MX. Marcus, Enos, Enos and me. Marcus. Yo, Alexander. Leave. Oh, miss. Timo Lisonge. Rebound se Eme, that's it. Marcus, Marcus miss, miss. Marcus leave. Timo. Miss. Manu miss lah. Kimal foul.